Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Ponˬ laˬ peuˬ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ henˇ shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ na-e jaˇ leh, awˬ yanˇ maw chaweh ngaˬ hui doˆ keu laˬ taˍ ve maˇ daꞈ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ taˍ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laꞈ haˉ laꞈ tcuh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to kaꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn 29 lawn teˇ lawn lehˬ, Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na nyi leh yaw hk'awꞈ piˇ cawˇ ve na nyi hkawˇ teˇ maˬ lehˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw te hpanˍ taˍ laˇ ve leh naˍ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a teꞈ chehˇ ve chi awˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon leh naˍ, ngaˬ awˬ ti choˬ kaˬ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve leh naˍ, na nyi hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ceh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ shu htaꞈ peu daꞈ tuˬ, peˬ pa tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh te tcuh gaˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai-a veuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ hteˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a te hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te leh, daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yaw daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve maˇ k'oˆ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve, htawnˍ hk'aw geh ve chaw maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve chaw hui htaꞈ ca nyi piˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ g'a te ve daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ ve hk'e, yawˇ a loˍ hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Tuˬ loˍ chi beuꞈ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, daꞈ kehˬ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, daꞈ ve kehˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh te-o. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ taˇ na yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ chi lehˬ, kanˉ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw ceh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve htaꞈ pa taw ceh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 20. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve le. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve awˬ to teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw leh, shu kaꞈ ngaˬ hui hk'e le daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ ca maˍ piˇ. Chi hk'e shu htaꞈ haꞈ leh, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ chi lehˬ, saˍ laꞈ ve kanˉ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ve kanˉ yoˬ. Missionary ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ ve kanˉ yoˬ tehꞈ dawˇ yaꞈ leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh taˇ iˉ jo chehˇ taˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e ve nyi ma cawˬ chehˇ ve law k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve pa taw g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shu htaꞈ haꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te haꞈ chehˇ le? G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ tehꞈ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi lehˬ, saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ heˆ k'o, missionary chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve hk'e nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ leh, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ, ngaˬ shu hk'e liꞈ hpu cawˇ yaꞈ maˇ heˆ jaw ve pa taw, maˍ maˇ puiˉ, k'oˆ maˇ puiˉ, tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ g'awˬ hk'aˆ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh shiˍ ve, hk'aˬ hk'e ceh na g'a ve, yonˍ-a ve hk'e le, ngaˬ hui shu htaꞈ teˇ peuˬ shiˍ teˇ peuˬ G'uiˬsha awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ lawn aꞈ caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka neˉ 27 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ maˬ le le chi awˬ a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ leh awˬ to chi uiˍ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te cawˇ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ to awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ te hk'aˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ maˬ, ngaˬ chi awˬ i jaˇ leh teꞈ chiˉ yehˇ maˇ hpehꞈ dawˇ leh nawˬ kanˉ maˇ te law k'o, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ kaꞈ naˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, uiˍ la hpehꞈ tuˬ chi awˬ i ve maˇ k'oˆ, uiˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'eun teˇ maˬ le le kanˉ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ nawˬ maˍ piˇ hto piˇ g'a ve hk'e ceh, shu htaꞈ maˍ piˇ hto piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka neˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve te ve kanˉ nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, shawˇ hpehꞈ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ lehˬ, piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ nawˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ chi awˬ, awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ g'a te piˇ tuˬ leh naˍ, ngaˬ shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ chi te k'o shu geh ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ leh naˍ, shu ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ leh naˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ leh naˍ, awˉ lawˉ dawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh tawˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw te tcuh laˇ ve kanˉ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve lehˬ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve a shu awˬ pon teꞈ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ shu daꞈ la ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hkiˉ ve k'awꞈ hkawehˉ ve ngaˬ hui nyi ma cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh shu awˬ pon daꞈ la tuˬ, shu awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve kanˉ chi teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ yoˬ. Chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a ga piˇ hpehꞈ tuˬ leh naˍ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te ga g'a tuˬ leh naˍ, dawˇ nyi ve awˬ hk'aˇ ca ve aꞈ kehˉ, shu geh ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ leh naˍ tehꞈ awˉ lawˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ shu piˇ laˇ ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ vaꞈ guˬ te leh, bon yehˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'ai, bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te ve, jo baˬ ve, chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve chi lehˬ, ngaˬ hui shu awˬ pon kanˉ te tuˬ, shu htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh yaꞈ nyi teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ leh, yawˇ ve yaˇ tehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi lehˬ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ, hto piˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve chi lehˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yoˬ. Saˍ laꞈ awˬ pon maˇ heˆ. Saˍ laꞈ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ hto piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ leh kanˉ te tcuh laˇ taˍ ve chi awˬ, shu geh awˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te leh shu htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Hk'aˬ hk'e te teꞈ chehˇ le? G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui teꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ teꞈ sheˍ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi beuꞈ chi teˇ hkui nawˬ te tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ yaꞈ shawˉ naꞈ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh yawˆ yaˍ ve chiˇ mvuh ve hk'a peuˬ nawˬ ceh tiˉ g'a keunˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, bon naꞈ piˇ shehˍ hpaˇ, ha k'aˉ shehˍ hpaˇ, uiˍ la mvuh la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve chi lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ g'a leh aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ chi htaꞈ te biˇ te hawˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh, co co taiˍ taiˍ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.